Guys, mga idol, magandang hapon po. Ito, tatapos lang nating nagpalitada ng haligi. Ito guys, oh. Haligi na may tubo na haligi rin. Kalahati haligi. Semento, oh. Guys, kayak pa lang magayam ti kumanto apaw. Langamin apaw, hindi kabarbaruanak. Dati ti pagbiruak apaw. Oh, tatamay apply ko mat balay ko nga sarili. Oh, so ate guys, oh. Yan man ni basit. Rap lang apo ta may tirap para kanya kahit tanay. Nagita ti kanto nga mabaybayadan apo. Kita yung mani oh. Nakahulog. Oh. Guys, oh. Ay. Ito na. Oh.